Gunastá go bh chuirde is mis ONP agus siúd é leabhar fas agus an leabhar bheith go bhascaing inniu ná ceann in méid na Halaban Còig Duilleagan na Seamraig nó Còig Ghaeilge na Seamraige le Ruairidh MacIllEathain Ruairidh MacIllEathain an mi cínteach Jane dáibh sinna fuamnach ag. Ach seo leabhar mór teamh a bhain sais le star na Halaban agus star na Héireann agus an príomh charachtar an ná dál má cuinich ó Gàidhlig tír mór na Halaban agus dénig mé píisi den léirfas seo i Gaelic ag an deire freisin ach dénig mé ngaige do lucht na Héireann é dusach agus tá 300 nócha leathanach an agus tá sé fada glór beag ólas ag daine Ruairidh fó an lítir do luch dúntacha so is litir agus an litir bheag a chrailtar BBC radio an Gaeilge agus bíon beidir Còig á cúpla focail an gach seachtain agus tá sé a chréile le 20 bliain or dagin tá 1000 litir an agus bíon na focail fáil freisin agus léon sé amach star scéile bhains le star agus seanachas agus lu an na Halaban agus míonn sé rudaí míonn sé pointí gramaí míonn sé stór focail agus le héad má tá fánairt Gaeilge na Halaban elam sin bailachán bhile le Gaeilge na Halaban elam. Agus an leabhar seo tá sé trééis bheith a léamh seo le blianta fada inis cheanna é beidir níos an cé go fada hin inis ach glór blianta ó hin ach bhí an level Gaelic bhí go mar fá bhád ní raibh sé ard glór rudí léamh má bhug stroke má dhéanamh sé sin cíal is féadlam antanga i léamh ach ní raibh sé díreach cho tainmhach a bheith léamh an Gaelic mar sin legas bhaim mé go minic agus se caithfinn leabhar seo bhí lán taide gceist leis tá cínte tá go leor rudí spéisiúla an tá go leor charachtar an a bhí an go fíornach is cínte agus den sin do daine eile nach mé an cínte fuú ach ní héige nach mé isteach sa scéil chum an sin ach an príomh charachtar na rudí a haíonn leis an údar is stoilm ná rudí bhhainins le saoirse na díortha Gaeilge agus tá sé sin le bra ar an leabhar agus an cultúr Gaeilge in lech le an látá nuán. Beidir go roiint na charachtar beagán gan fód tá tír na talún an agus ar náid bíon na tír na talún is daine olcha iad i gánaí ach beidir go sé sin beagáín rá choléir nó rá charachtar gan fód i gceist in áitine. Agus tá cuidhór an leabhar lunathe in Éireann agus banin tá dúchránaí gan tá siir sin na Héireann tá míle cuileán an tá artogríofa an tá scata de cheanairí an éirí amachán agus glór achtrií a tharla doíire chuirtar dónal a chuinich isteach sa scéil freisin agus an sinnom. Béidir gnéirech an duine an té go bhfuil ólas maithige ar star na Héireann tá coppla rud an maidir leis na ceanairí sin agus díreach an téirnach brean siad rud éigen as alt siús an siúd. Níos an rihin éonfuil lom ach díreach is dachar éon chuid de star na Héireann a bheith léite got agus sais a bheith arólas a got. Ach bhreas go méidir gur coprúd a rinne na charcht agus ghlach leis gur sin bunathe ar haide farsing agus má ach tá cuid den rudí na charachtar agus iad a caint ná bhreas gur chreidir iad go thomláin agus se tá Lloyd George ann Breatnais mar sin tá Breatnais an tá Gaelic an tá Gaeilge bhí sin beag Gaeilge an freisin tá siir sin amán agus ceart fótáil do bhná i gceist freisin tá beidir gur beagán í meardm tá leabhar an ada agus mar dearm léas thar coppla bliana nó an reinfá blianta é mar sin seansgur leatan leabhar darmanta gom faoin trá gur bhanas cean scríomh amach ach tá an level Gaelic do go manis tá sé bhád ar níos irde ná mar a bhí níor thosaigh mé mar sin beidir go léing a ríiste nó beidir go léing an chéad leabhar eile mar credim goil úrscéad eile scríofa ag an údar ach se haintse lom rud mafuoi ná go raibh sé simú bhí sé achtrúil tharla lá rudí an cuim sin sé an tíortha agus tréimhse ach fada bhí sé spéisiúil bhí tú an tú héanana thuma sa scéal agus don chud is má bhil an scéal mé agus bhí mé géirí leanútar me léamh.
Inis sin íag sin beidir nach raibh mo chud Gaelic magalóir le léamh mar chumpórt ag an bhíorthús agus chuirsis na seach beagáín fáisias agus fléisiúr na léthireachta. Agus inise ní mí Europa began muoin leor seo an sa Gaelic agus chóirsta rúm go cínteach chanil mé an irid sin leorichin a léomhach sa Gaelic ha mé began barstach a léomhach ha mé tóir irisin a léomhach chuideach agus tóir articalan leine agus tú cholachrí sin ach chanil an irid sin úrscéalachtain léite agam. Agus bí mé Gol a galban a gachjaar bí mi dul flóder garai an illen stíhannig agus ha mi dagas mi karm agam vi brin garig wat na hunne agus a station bí mi mór an na sear sa chanan agus a station a richt bí mi chile go halban go tí mór go moniac mór ha fask innernis a mi héin agus Padraig McGuy a génu Cela diog sgrífi di chéile cóchanan agus bí sin I gobydd stú a bheith uiacing ann agus hí sin dé hachras agus ha mi djin fiúr fór sin. Bí mi héin I gobydd agus scrífog an sa Gaelic agus an sa Gaeilge agus bí héin ag scrífog sa Gaelic. Mar sin hí sin dé hachras an sin. Samijin fúris. Ach mu ein leor seo va eintinach va ha fada ha tór lehanach ann agus ha va ma chóirstaisiúm ben chlecht é lévog ach an ire Gaelic a gom nu a thuisig mi ha lévog charaí cho hásin mar sin fe be an durh an an náitcin agus bhuainig an leor seo dúsin mór chuideach agus ha mi cínteach ha an túidir leor eile a churmach fó hin agus híimi an léhí mi sin agus dé smóinnig is mi faoi sin agus bí mi brin rih muoin sin machan seo sin. Ní lei gom. Slán a líad a gáda go nair libh agus anna a rannig ar an gcuid geardig seo tá na bhrannar slán.